mayambu ahanamꯛꯇꯗ warina somna ikok nonna taram nokseri hojik tabirasi akhona pujarakpa warida Leikai Amagi wari taramari suba aroiba tangka ngasigi aroiba tangka asidana wari sana kari kamdori habado mayam punamakna wari asi amuk taminarasi hojik tabirasi Leikai Amagi wari aroiba tangka mamanggi tangkakta makhoi ahom punna halai habado soikhibani nupi macha amadusu yawgadabani asumna khonjel lamana Bungochada Nungsirei mapusibu kallo magi mayum tamna nahak yamna thuna chalu haibu hayamadi adum harami asum tawna makhoi mari punna yum tamna lakhirami adum lakku matamdadi nupi macha adubuna makhoi gi thongan maya tamna thambirami aduga maibuduga Nungsirei gi mapa amadi Bungocha makhoi yamna thuna mak Nungsirei gi yum tamna yorai Nungsirei gi yumde yorku matamda mama aduna macha nupibu mangonda laikan aduna leiri Nungsirei Bungochana magi manak naksilakpadagi mohong matau sathirei kainum ito torai Bungocha ubada Bungochada munna yengba aduga khuda kulladuna amuksu dom tuba kaya matorai mamaga mapagadi angakpagi masakni manga chap manakre ngasigi numit asidadi macha nupi pharagani habdi khangi adubu tawriba mohong matau asida mamadi kapi aduga Bungocha su Nungsirei gi masak matau phajaba asuk phajakraba changkhollabi nupi asida oirba mohong matau asi uba matamda mahaksu kaptabadi ngamde mamit ira sele maibuduna yamna thunama magi lairon sonduna Nungsirei bu phanna bhonarei aduga amuksu Bungocha bu magi mangmaktada khungrai chaladun phamalle Leikai adugi mising Nungsirei gi yumda kaya changde makhoi lakpusu tawde Bungocha phamli maibuduna mangonda tawgadaba thabak kaya amasu takle Bungochana Nungsirei bu munna yenaga maibuduna haiba thabak khudimak punna pangthorei aduga manaka thamliba laidi adubu Bungocha gi makutta soholaduna kona thangda maibuduna Nungsirei gi maraibakta makokta tamna nanthabiyu haduna maibuduna harei wahaidumak Bungochana pangtholei Bungochana adumna magi makokka tamma nanthaba matamda Nungsirei Bungochada munna yelei aduga ngaktangi matungdadi mahak gyan mangduna adum wanthakirami Nungsirei wanthakiba matamda Bungocha yamna pakhalei maibududa mana hangi matamduda maibuduna kari mata tawroi nasidagi mahakki awabu khudimak punna pharakadabani hanigi pusigum laklagadabani harami mama mapa ani haraubana khamthengi Bungocha su haraubana kaino matorabani wanthariba Nungsirei bu mangon machi amada phakta tumina tumhalle asumna minute tara mangagi matungdadi Nungsirei amuk gyan tarai magi hanigi pusi habado tasengna mu oire manakta leiriba laidi adubuna maibuduna pasillami Nungsirei da makha tana atopa usillamata tawba ngamdanaba yamna kanna honaduna lairon kaya ama sonkirami aduga pairiba laidi adubuna atopa usinnama sillaga athapa ching amada lanthokkinaba makhoi punna tanarami asumna tawgadaba thabak khudimak punna sem saba loire thabak sing ase Bungochana punna pangthokadabani Nungsirei gi mamaga mapaga Nungsirei makhoi ahumbuna punna yumdal hellami aduga Bungocha amadi maibado yamna thunamak laidi du puraga athapa ching amaromda chakhirami asumna Nungsirei gi damak awaba kaya mataramba khudong thiba taramba usillamana mahakpu wahalamba kaya ado maibuduga makhoi anina atopa ching amada chatlaga hojikti khudimak punna kohallami halakku matamda Bungocha gi gari maningda tongna maibuduna Bungocha da wa kaya harami ibungo matik mayai sen manahakpu thengnabadagi ngasidi aigi mingchatsu hengatle aigisu pangthokpa ngamdaba thabak kaya ba pangthokpa ngamle hayeng karibu matamda ai nangondagi karibu mateng khara niba lakani nangnasu piyo nakta sengnamak maya changma ngamdaba laitin karimata changma ngamdaba nupa macha aman habase aina khangi aduga Nungsirei hariba nupi macha adugi imungdo kharasu wajarabani nangna magi pusibu kangadabani masak matau sathina changkhonna phajabani ngasi makti magi anaba kaya aduna
sakkusu taifet tabani hayeng nongalakpadagi magi hanagi pusidu oiragani mama mapa ani gi haraubado yamni yeningi sanglaba sahi kaya ase mabu layang mangamduduna laklibani ngasidi ay yamna pele nang mabu thadokano mabu nangi pusi chupa adum loinagadabani ko wahaidu tabada Bungochagidi haraujaba penjabani magisu magi puningi thamoigi wa kaya ama maibduda gari thauna thauna tamme Nungsirei loina ningba maga wari saningbagi apambadi manasu haire asumna lakpaduna hojikti Nungsirei mayum yore maibdo Nungsirei mama amadi mapagi manak tamna lona changkhirami aduga makhoi ahum wari sanai macha nupi asigidamak nupa se lakpane macha nupi ase atai kanaguma nupa amataga leiminabi yaroi maga leiminagadabani maga leiminaba matamda macha nupi awa na khodimak punna kokani magi mapu asigi oina nupa macha asiba tamlabani haduna maibduna wari khodimak saba matamda Nungsirei mapan harami nupa macha asinabu isa nupi si pangbudrani maibduna sinnabu khodimak kohalladuna nupa macha asinasu nupi macha asiba pamjabagi nuksijabagi wari khodimak harami magi wari yamale aina kona haigani haduna makhoi wari khara sarabagi tung mangol mathore aduga Bungochagasu wari khara sanare Nungsirei na gyan tarakpada phamhalle aduga hojikti magi hanagi pusi edu oirakka matamda mama mapa ani na peladuna Nungsirei da harami ibema ngasidagi nang karimata tororodabani Leikai gi namanabising punmusu yaragani yengoto nangi mangda leidiba nupase kananu khangra Nungsirei di Bungochabu masak khangdabanina Bungochabu ngaktang limit kuptaba makhai munna yengi Bungochana su mangondi yengi Nungsirei pakhum amata pide mamana harami mahakse nangbu kanbidiba nupa aduni ngasidagidi namanabi kaya amaga punba yarani nangna chaningba chatpa thuning thokka matamda Leikai gi misingna nangbu kinariba nungnariba kayado punna pharagani nang pabunga igasu chauthokjarabani hojikti ekoina atoba thabak suba chatlasu nangidaba waba kiba habado leiraroi asumna haraga masagi makokta mama aduna tamma nanthabiri Bungochasu ngaktang liramlabagi tungda matam thengjilakpanina yumna chalaga harami chalamdagi matamdasu Nungsirei da mahagna munna yengi aduga chalagi haramlaga Bungocha magi mayum tamna lae maibdusu Nungsirei naba pharabanina makhoigi pigidaba paisasing hainaraga mahaksu magi mayum tamna adum chakre asomda Bungocha yamna thengna magi yum joree sakchu kadaida chabuna khangde ngasai nongandu thokkibani mama amadi mapadi saubana loirabani Bungochabu ngangba chaiba kaya ama tawi aduba Bungocha magi napada hapte kada tumin changlaga nungaiba wakhal amada mahak Nungsirei gidamak tauri ngauri Nungsirei ga hayengdagidi unaba wari sanaba adudagi mathang haduna nising nungai na leiri Bungochagi mapanabadi Bungochada wa kaya ama ngangdabasu hangdrabasu mama salae aduga kadai chalubano kari thabak chalubano nangna thenga laisiba haduna wari kaya ama hangi Bungocha asengwa wari da haidokte kariga mathaba makhak chatpani ai kona haige haduna numitusu adum namthakirami mama nadi ngange nangi nanegi kumon magi damak usu umakat kini habado aduga damak nangmu thabak khara chenaba habani napabung yamni saubani hayeng ayuktadi nang thabatai tawgadabani haduna Bungocha harami Bungochasu haduna adum tumthakre mahak numidang chupama magi nungsijabi Nungsirei gidamak ngauri tauri asumna nongalakka matamda manena magi manglanda hairamba tawrambasing adugidamak manegidamaktasu mahagna magi usop katpadugidamak thawai yauna thabak kaya ama silangki pangthokki aduga amuk nungtin numidang waramgi matamdadi Nungsirei khoigi thongan tamna lae makhoigi yumna changbadi kaijabana thongan maya adwaida gari khami aduga Nungsirei do amutang thoroklabadi haduna bhag leiri ngaktangi matungdadi Nungsirei mama thorei thorokka matamdadi mama aduna yumna chalau hairme
ꯑꯗꯨꯕꯨ Bungocha yumna changba ikairami asumna nomni ni ase nungti numi khudingi Bungocha adum lae Nungsirei makhoi ani khangnaba nuksinaba habadumakti oidri Nungsirei su nupaduna mateng pangkhiba nakoina namhaksu nupaduna mabu nuksi habagi pau kaya matarabani adubu masara singnaba madileri makoina phana phare harabasu magi masada adumak lai tongma lai changmase torakadara haduna singnaba kaya aduna mamangdasu mabu koige nusije haduna laklaba nupa kaya ama magi maramdu wari tarabatung adumak nathiriga sakhiba ngaktani aduna Bungocha na mabu phana nuksidabasu Nungsireina adugi asenga pakhumdi khakpikib laite amaromdana kamdori singkhongda pharaga pullaga thalamba Premjit Amadi phattab maibado numitugi numidang athengbada makhoigi thokpa honaduna mayum tamna adum lakrabani maibadudi gyan tare amukhanna phattaba thabak torore haduna haikrabani adubu Premjit magi masara singnaba amadi lona dum phawre mahangni yumda leiba matungda Bungocha na Nungsiri khoigi Leikai tamna nungti numi khudingi adum gari thoroga lakpasida thawai chakpa nungaitabadi yamna hele matau karam tawna hadak amuktanga laman khumsige maithiba pisige habagi wakhalamadi Premjit khalle maibudu mahangna wa kaya amatane adubu maibudunati yaba kawba lekide mahak asumba lambida chatlage ai paisa pamdre aigi afaba asumba thabak khara tawraga aigi mangkhaba michelase amukhanna tanaba torage haduna maibudusu adum thedokhrabani makhoi Leikai gi nupi macha ama mana khulaigum sijinaramba nupi macha adusu gyan tana mahangna wari phajana saraga nupi macha adu mamadasu mahangna amukhanna nupi macha sibu sijinararoi phattaba thabak torore haduna pau pikhrabani asumna Premjit matom tamuk naitom takhe phattaba saro kaya masilaki Bungocha su toina toina lakpadagi Nungsirei makhoi ani wari khara khara sanaba koinaba nuksinaba habado orai Nungsirei gidi mama mapa ani na yabanina kari mata haide haidrabasu matang matam chana unahalli wari sanahalli Leikai gi mising mama nabising Nungsirei gi pulle Nungsirei gyan tare mahak amukhana lai tongaroi mangonda phattaba lai changore habase mama nabising su adum pau tabadagi phajana pulle masak matau phajaba nomu nomugi hengalai mabu pamdaba mabu kalaktaba nupa amata phawbi yaudre hanadi masada phattaba lai amana yelaga leibaduna magi sakkuchu hongbani adubu ngasidi masado kayada phajariba iseng sengna taru taru naliba Bungocha su magi matik mayai magi phajabada pungaw ngawe asumna ngawrakpa nungsirapka matam asidani Premjitna Bungocha gi yum asi kadaiduna haduna kuithi thirei kona Bungocha gi yum khanglabatu nongmadi Bungocha na asomda leiringai Premjitna numidawara matam amada Bungocha gi mamaga mahaka unarami matam maduda mahangna phattaba wa kaya mahaduna Bungocha gi mamabu wakal olalami mana khangnariba nupi macha ado aigi Leikai gi nupi macha ni lai tongduna lai unaduna leiba matam yamna kuirabani kanaguma nupa amatana mabu koidabani nupi macha ado masakpudi yamna phajai adubu mabu loruraga karimata kanaroi thasi thanu haubu nupi ni haduna akanba samin sajinba wa kaya am haramba matamda Bungocha gi mama yamna shauki Bungocha na yumda halakku matamda mama na mabu ngangi sai nangna nahanba kai taktriba nangna chaliba lambi edu khangi matungna chakkanu tawganu imana adu pamde haduna yam thina serami khanglaba natra nangi nane matau karam tawna lekhidaba punamak singado khangna thabak tawgadabani adugumba lai ni yetpa lai tawmu nupi koiba yaroi haduna mamana kanno wa haduna Bungocha gi lambi khudimak thingba horai yumdagi thoke haiba phabu yade Bungocha su asengbudu hainingi takthokningi kona tamna haigi haduna di khalamani adubu magi mama aduna kanna kanna ngalakpadagi Bungocha na nupi adu karimata tawdrabani hana lai ni yetuna mahak matam kuina narami adubu pharabani haduna Bungocha na harami mama na mikupatuda thina ngange nangna kari khangdana aina wari sariba aina pauloribado magi Leikai gi mini Leikai gi mi aduna harabani mahakse amuk phaba
ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯕ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ bungochabu yumdagi thokpa phawba yakide thingkhirami kari hairuni mana hajaba khudimak mamana tabidrabada asomda nungsirei su bungocha lakani haduna nuntingi matam kaya mangaiki adubu lakpa ko lekide phone paina busunatte yamna sakna bungocha khange karam tawna mahak unagani haduna honare adubu unaba phangde nungsirei ki awaba magi mamana de khange bungocha laktribasi kaidobagina haduna su khalli amosu thabak chinbagi lakta boramgani harami asumna tha makhai marum henna bungocha laktaba matamda nungsirei mabungni holai khalli masi aigi pusini aibu ngaujaba nuksijaba kaya ama aigi nakta lakani adubu aigi saktam aigi mong matau khanglabatu lapthokkiba ngaktani mapan thongi phajaba saktamna makhoina ngaujabani makhoina phana ngaurabasu aigi leiraba mong matau asina makhoi aigi naktagi lapthokani habase aisu khange adubu handak aigi thingnariba nuksiba sisu chapmanai imanadi yamna phabani hai adubu aidi khange mahagna aibu phana nuksiba tarasu nongmana tag nongmadi aigi naktagi mahag lapthokini habase masini ngasi aingona thokliba wakalasi khanna khanna nuksiba horulba bungochabu magidama khanbada nuksirei kablai pothaba yade mana naba pharabasu magi hanagi anabado masa matomta leiribra haduna khanjei masidani magi thamoi asi puba ngamdriba mamanabudi phajana themi karimata tawroi karimata waguna harami mahangna sak charaktaba magi awaba matawadu uba matamda mapabungsu pakhalai kari haigani pakhangla sabigi waridadi mapabungna karamna yauruni asumna bungochasu asomda thokpi yadaba nupi adugi manaka satki yadaba kaya asida yamna ware adubu nomigi numidangdadi bungochagi mangda nuksiregi mabu adu laami aduga yamna sauna mahakpu ngalami bungocha yamna thuna misilai mid heksilakpaga mahak nuksiregi manak tamna satki haduna magi kagi thongadu hangdorai hangdokko matamdadi mapalomdagi mamana magi ka adabu thongno silami bungocha matha yamna sare thong adubu dang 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 thinduna ima thongsimukta hangu haduna korami mamasu tumlambadig misilai yamna thuna thorai mapari tumhori aduga bungochagi kagi thongadu hangdoi karigino hangi bungochana hojikti haidoktaba yadabadagi kaplaga wari khudima mamada punna tami matau karam tawna magi manina leikidaba aduga mani aduna siramdaigi mikup aduda laidi ama harambadugi wari khudimaksu bungochana punna tami laidi aduna magi kada thamkiba madu singadu punna hairabatung mama thajaba ngamdri bungochana kabla harami aina chaliba lambi aina thangliba khongthang ado nene na aigi manglanda laalaga punna haibiramani laidi ado hoji mamana mina ngawre haduna tabakliba nupi machaadu usinni matam mama asumana thokibani habagi wari khudima punna lirami wari singadu lirabatung hojikti nupi adu naba pharabani aigi manglanda su ngasi nupi adu manakta law haduna tattana kauri wari singadu tab matamda mama sawi sirba mina karamna manglanda lakani karamna paw harakani punam uthokta ngaktani nang chatpa yaroi tumu natrabadi napabam takani haduna akanba wa kayam harami haringa talak asidani makhoina mangonda wanganari sumang adomda nuksi chupsi chitana matek amakhak nuksi chitpagum uru laiba nuksi amagi makhon tarai makhon taba matamda mama adu kirai aduga bungocha su yam ngana yengi bungocha tadi karimata changma ngamba natte bungocha gi mittadi punna uribani akan manusi ki sapugumna laaliba nupi ado atai kana sunate magi mani adune bungocha na sole nene wahidu tabada mamadu tikibana kaino matokre mamadu gi mittadi karimata ubanate mani adun hare bungocha nang yamna thuna chalo hojimak nupi masadu manaka chalo mahak ningba kaiba nungaitaba mataw aduna ngasi ahinga sida mahak soidana maki masa matong tamasi jakragani wahidu tabada bungochana ima
tabra nene harsi tabra nene harsi tabra haduna harami mama aduna tadabanina bungocha na fajana hajarami nene nene na haiba khudima aigi manadi udabanina thajade nene nene na haiba khunjelado aigi mara tahalla u haduna bungocha na fajana hajarami mikup aduda mane adugi sonthangdaba khonjen khara mama ra tahalla e mama du khonjeladu tabadagi akiba henduna masadu lekthage tore bungocha na mama adabu mongona tamna nga thalame aduga bungocha na harame ima babung da haidok pigenu imung chango ai kari mata tawraye aina mabu sodan ma kipurake asumna fajana themnaga maga mama adabu imung thajilhanaba tawi mama da kirami thokunu hadana phana kana khamje adubu bungocha na nushire bu kaning madagi mag yana thonama nushire gi manak tamna gari thorga chakhirami athengu namidang pung amarum helak badaida bungocha nushire gi Leikai tamna yore nushire shu ningba kaiba nungai taba kaya aduna masa matom tamo hinglubada kanadre mabu thajabi bu nuksibi bu kana su leitre haduna sire gi habigi matagum thori ma parga thorpani adubu agakpagi masakni matam kuina premjiti nushire bu adum senaraga leibigi mawang dauna nushire na adumna thori ma parga thorpada premjit mabu hek mapa chana thinare asigumba tanja asida premjit na mahakpu ngasidi tan chare aige pamu khudma pangtholage haduna khudong chaba longna butorapani mikup asida bungocha di yorokte nushire bu mahagna pharami masin melami aduga namthuna batore nushire karimata pambai leitre leng otpa ngamba nate tawbu mohong mata wase nushire bu yam nushi yaribi magi maboki thawai aduna du urami mataw lang wala si ugo matamna maboki thawai ado ningbu kaibana koilaw lawi lawri bu kana mata tade khangde asumna tori ngai talak asida bungocha gi su manedo lai magi mangde su ure magbu kan binaba mapam asida kana mata leite kona thangda bungocha gi mane amadi nushire gi mabo ado chap manaraga tumkona tholu mu thu asuna haduna makhoi animak amato oina nushire gi masara sankibani nushire gi masara sankibadagi nushire magi sakpham mong mataw mohole yamna thuna mabu machin mel bu pharam liba kaya do muktheladuna bungocha bu mahagna namtharami aduga penji ki mathaba aduda makhong aduna kanna netlaga nushire gi mong mataw magi samlang miyeng naye tongana mong mataw mu oikirami premjit akibana khamthengi ai lanjare haduna makulona aduna khurum labasu mikup ase premjit kidi aroiba mikupni nushire ni yamna thunamo mana adai yungamba saman chuk amakhak phui aduga hojikti premjit ki mathabak tamna masin khangdana hanjin thinkirame asumna mahagna premjit pu hatkirame asumna toringai matam asida bungocha su yoshile man yoshile lo matam phawbada nushire na mabu hanjin saman chuk aduna thinbadi lepte bungocha na yamna phingna magi gari adu khamlaga nushire gi manak tamna changsile aduga saman chuk adu mulle munba matamdadi bungocha gi mittu ure nushire gi masada mabok amadi mane gi thawai changambase bungocha na mataw du uba matamda tamna cholak matamda manungde yawriba mabok amadi mane gi thawai adun harame ibungo nushire gi masada mukta nanthau makok to paraga amukta nanthau harakpadagi bungocha na yamna phingna nanthara ko matamdadi mabok amadi mane gi thawai du thokirami nushire di makhoi ni thokki matamda masadu yam suktarami aduga mana gyan tarakpada mangda premjit na siraga tarambadu ubada mag akibana khamthengi bungocha da konsile karino tawrisibu haduna sole asumna tawringai nushire gi mama amadi mapasu chenthore pasana pi kadam thokibana haduna yengi khudimak singa se bungocha amadi nushire aduga siraga tarba premjit adu ubu matamda mama mapa ani su ngakpana kaino matore bungocha na wari khudimak punna tammi lirami asumna wari khudimak tamna batung nushire gi mapan harami ibungo isa nupi sipuraga nang yamuthuna sakro ahinga sida nang yamuthuna sakro aduga asida thorakpa apapata khudimak nang mamaga iga pohoragi haduna haraklami
Nungsirei kabi Bungocha su thodo ase aina hatbani haduna khumgani harami adubu mapa aduna yade nabani yama thuna chalo haduna hadina harami mama aduna su talabani Nungsirei kapasu lepte bona thangda mama mapani na makhoi anibu chalo tanbadagi Bungocha hojikti Nungsirei bu magi gari maningda habduna pura chakhirami maraibak thirabi wazaraklabi matam kuina thasi thano horuga laklabi awana kaya amana yonbi Nungsirei bu magi pusi Bungocha na kanbiraduna magi mayum tamna purga laki kamna Nungsirei mama mapani bu sonduna adum lae mama mapani na premjit hatkiba premjit sikibagi daitu kudema punni yana bahona hoi amuksu mama mapani ga thamoida penje wazaraklabi ningma thungdribi ichanupi se ngasidagidi awana punna kotlani ko ichanupi ni ai farabadi akoina khudong thiba taba awaba taningma tasun haduna mapadugi machindagi tamna sonki aduga Nungsirei gi pusidi Bungocha na kanbiduna magi mayum tamna adum puraga chakre ngasidi wari asigi aroiba saruk wajare mayambo aroibada amukana khurumjari numidangi matamda itaw tangtengi makha pujarake